2026 January Youth Day opening ceremony. Chingpa thiangtho Lalpa, nangma lei mapuina jal un, Leilon Vaiphei Youth Club in Lalpa, kum siat ah ka la bawl uh, nangma'n taksa lam ah Lalpa, mihing ka hi ziak ua kisukhalna ding ah a la guanggal sek uh, tuni tiang ah Lalpa, a mêl doi um tak mai a hun leh a nite ka la tiamteu, mêl mu thei ding leh damna hisêlnate leh tâng sung ah buaina umlo a, nangma mapuina jal ah ka programteu pan thei ta lei koina chung in la kiang ui kipâk thu ka hun put ahi. A bul a pat a tawp tiang ah la thagau ah ei luapi a, ei matpi dingin tin, bangkim ahileh vang nangma thu hi dingin, thisan man tam tak ei tandoktu ka Lalpau doi tak Jesu Khrista min in ka don zaw ahi. Leilon Vaiphei Youth Club, Memento, Shri Lamginlun Vaiphei, SDC Subdivision Champhai, Kangpokpi District, Manipur. Leilon Vaiphei Youth Day 16 veina a Chief Guest zin gun ah lei hung panpiak ziakin ka kipâk tak zet ui. Ka kipâknau le ka zanau etsakna'n zia thilpiak hi ka hung piau hi. Midangte â ding ah maljawlna hi zel thei dingin doisakna sâng pen ka hung lân ui. Secretary Lunthianhau, President Khaigin. A ban in Functional President, ORFD, Former President, LD Vaisiam. Chaina ding a Pu Samlen, Pu Samlen nang le, a ban kipak thilpiak ka nei nuam. Ama hung hi bawk leh, sports nupa i man theina ding ua, kipak tak ground le hung hi hen lang, ground ei sim hoi piu, ama chung in zong phat ka sim a vel vel in kipak. Zillai an thiamsa tiang le mipi hi ding uh hitin, thip pet cha um ding uh. Ahi thei a discipline nei ta a, respect ta a, hichi zillai an thiam hi nei ding uh hi e. Zillai an thiam a sa, mipi ding uh tin, mipi ding uh tin. Tua hin cultural dance hung lut ding hita in, mipite'n khut beng suk kei ti. Zingkal pha mipite zosia, a 16 bei channa KBYC in a guanna Annual Youth Day mang thei a ei koitu Pathian chung in kipakthu ka sei masa pen in, keima ngei zong guest of honour pan, chief guest panmun ka lo thei zia in ka kipah in, chuzawle tuni a functional president a ei panpiu Pu Paubenjon Vaiphei, chuleh functional president a ei panpiu Upa Lempu ahi in, ka zana sângtak mupi in, chuleh tuni hichi kin guan a mi hung geldoh LBYC te chung in zong kipakthu ka sei zin, ka zana sângtak zong ka pe in, chuleh tuni a hung ngaikhawm Pastor Seilunlal ahi in, Pro Pastor Hogokhang ahi in, chuleh ei lamkai thei u, khu kivaihawmna a kineppi um ma ma zing, Leilon hausapu Kou Lalbuai ngei zong ka Tuni a zilai mun a i hung piak ua, ei tawh khawmpi thei zoh in ama chung in zong kipâk thu ka puang in, ka jana salam zong ka hin piak ahi. Chule ho lamkai haw, upa haw hi hen lang. So like to thank the Gorkha Rifles who made this program a very successful one. And the Indian Army especially played a great role in maintaining peace and harmony in our area. So I would like to thank and give huge gratitude to the Indian Army today. Ai pi le, hichu chu ka sei thei daw hin tin, sports sung a hin GPS haw hi, ei zong ka hi, nanghaw zong na hi uvin, chu sei sau hi poimaw chan ka ti ngai nu in, ka pe tang lo kidei ahi ti chu, Youth Club hawn president in, office a ka tung lai tai in phone in, number zong ka nei lo, ka la ta di chat hi. Phone chu ka ga lai le ama ni in, Youth Club hawn annual sports ka phone ding le GPS a ning pan pi di hi. In nang ki nei a ka ti le, ka het tau chu ti le sei le ni ka ti. Ka het tau chu ti le ban chu zok le ka nei lo ka chi ni ta ni ka ti zing hi. Ai pi zong le, sa pu ko lai chu ka sei ta in, nei tel lo lo zong le ti lo ni loi chu ti in. A zia chu i pen na kho hi zia chu, i ko dan dan a hi a lam mun ta thing ka zing hi. Ei ong i chung dan a nei gel lo zing kipak, ka kipak tho tho in, i pi zong le khangthakte a, ahi zia hin khangthakte ding a point ni le thum ka bang hi ka sei pen nuam in. Masapen a hin, eihaw hi COVID-19 tawh gâl a hung hi a hileh, i khang u hi khang bangsia tabang i hi ve ka ti nuam in, masang ah chun i khang ko ko in science and technology hi a changkâng ua ahi vang a hin, English pau chun ethics kiti in chawndan hi i thiam uvin. Vetsakna ding a hin masang lai ah chun la sâng a lian khat in sâng a neu zaw hi zu a dawnpi lo ahi. Zan a na um in, tua hin sâng a lian in sâng a neu zu dawnpi kham ahi ta zia hin, i khanto vang ua hin ethics lam chawndan lam a hi i khang ni u ve ti hi ka sei daw nuam in, ahi thei chan a hi khamna thei a kawm a hin kikâng se leu hen ti hi point khatna ka sei nuam ahi in, chaina pen pen dingin LDYC lam sawt hen ka kipak e. Mipite khut beng ui te. Kipak um in, Thadou Cultural Dance Jamchoi Ser group haw. Pa Pathian kawm ah kipakthu i ga phuang masa. Chutiang le committee hausa siam a hita hen lang, pu le pate hita zong le, amau chung ah zong kipakthu i ga phuang kit in, tiang le club member, club a a ni kiumna chu kei zong ka na um tho in, amahaw chung ah zong kipakthu i ga phuang kit in. Tuni hi ga sei ding a lawm lo ta bang cha ki zong le, a guest of honour tia nei ga ko thei zong hi kipana lian tak khat ahi. Clubte chung ah zong kipakthu ka ga phuang kit in. A dang zong chu i a zong kisei da. Kisei no no le. Kisei ngap chai. A tiang le, Major Sir, Gorkha 8 GR का मेजर साहब भी आया है। उसके ऊपर में भी मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ, क्योंकि हमारा भी असम राइफल में भी आर्मी ऑफिसर आते रहता है। इसलिए इस मैदान में आप इतना मेहनत करके आप आया है, इसलिए आपके ऊपर भी धन्यवाद देना चाहता हूँ। और क्या बोलने के लिए भी कुछ नहीं है। Tuni hi, maw a kei zong kipak thilpiak themkhat ka nei nuam in a. A dang chu la, sei thei chu la hi ta pua'n. Sei nuam lo le, ka sei nuam hi. Club leader pa chu nang a, nang kisan thei le, ahi nge. An tai ho ni ma lo le, thu sau zi. Tu zong hi la bek hi la ko ya. Thank you. Guest of Honour, Havildar Paubenlun Vaiphei, amani chung in zong kipakthu ka phuang in, tuni a ka sei nuam chu ahileh, Chief Guest hen lang, Guest of Honour hen lang, Functional President hi zong leh, koima chu mi um pua in, hiti a hi Youth Club lamkai haw i hung chialnau chung a, thanuam tak leh kipak a pan thei zing un, in neipa hina'n a vêl in kipakthu ka phuang kit in ahi. Sei ma bangin, themkhat ka ha sei ve nuam chu ahileh, mipite hi function khat i mat guat uh, i guanggal piang uh hileh, vailamkai haw hin officer ham khat, MLA ham khat a ko nuam ziau hi. Ahinla a mipi a uap hi i lhang sung hi i lhasam. Lamkai mi i thep uh ding un mipite ka ha ti nuam hi. Tuni a ka vangphatna khat chu ei ko ka masang a hung dingte ni a lim hon zong a lian hon in, a hina hon zong a sâng hon in, a pi hon zong tam mai thei ahi'n keima zong former president MYC hina, in nei pa nei ko nau chungin ka kipâkna vetsahna'n dak bawm neu khat hung puan chi chu hung lâk un lang keima phat chan chu tan te. Hello, hello. Mipite'n khut beng zing te. A nina in, Chief Guest a ei panpi u, Tangval Lamginlun, Pa Pauben John, Upa Lempu, nanghaw dong, clubte ngailutna jal a, na phat man tam tak un hung kaidok ua, tuni nikhua a Chief Guest a hung panpi thei dan un nanghaw tung zosia chung in zong kipak thu. A 16 Annual Day cum Sports Meet kum 2026 mang thei ah opening ceremony te zo thei ah nangma'n lei koi tâk ziakin la min thiangtho hen la kiang kipâk thu ka hung tut ahi. Ka Lal leh ka Pathian, a thu a late Lalpa khatvei chu zaw in a um ta, maban hin Ulsalawng ah Lalpa kichepna te hung pan ding ka hinau in le kisukkhâk kisukliam liang theina khawvel gam ahi ziakin, zia haw chu tawh nangma'n ei chuam khen kit ding le la panpina ngai in ka hung don ahi. Zia chan nangma'n lei pui tung ah program zo thei ah nangma'n lei koina chung ah kipâk thu gen zing kawm in, maban a la panpi ngai ah ka dotnate lungsiat ei dawn u le chun ti in, zia haw zosia chu a thisan man tam tak ei tandoktu ka Lalpau Jesu Khrista min in ka don ahi. Tuni program chu nuam na sa nam? Koi pen chu nuam na sa nam? Sa thum ham li ham nei ta, na dei cha kiding to. Tuni kin chu nop bep seu. Sawt zong sawt val lo, chom zong chom val lo, hing set. Ni hai hung ti tau. Ne thei, ne thei, ne thei na ding a kigo lo. Ne thei du ka haw ka hi ve. Ni dong. Kum 2026 tawh kikhen ahiu, tina poimaw ka koi khen ahiu. Cleanliness drive kibawl pan tan, ka masang a ding hi Leilon Vaiphei a thiangtho hi, ka sung thiangtho na hi, leng tak a la chai ding ding zong hi, ka kidotna i phu ve. A lhun diu tai. Oi, ngo. Tu chu opening ceremony manna va hi mi 1000 di va ne thei pu hi. Sepa chu ngai na kipak nam. Pathian in malsawm. Mi hi da zo dai. I sa vei sai tu sa hui Pathian in amau chu ki nang vaihawm hen la mipi zong dam se se di tin.